Hello there. This is Morton Kachiwanda with the weather. Koda Malawi, atati mawa kukhala mafloods ku Malawi. Inuyo mukuganiza kuti ndikutiko kumene zingachitike zinthu zimenezi. Ngati mukuganiza ukalonga, good. Ngati mukuganiza kuchikwawa, good. Ngati mukuganiza kunsanje, also good. Okay. Funso langa ndila simple. Kodi nchifukwa chani ngati kuli malo ena ake kuti kuku chaka chilichonse kumachitika mafloods kukhalabe anthu kumene koko chaka chilichonse tizivutika ifeyo kati boma kumapita kumene kapulumusa anthu amira kumapasa chakudya kumangira ma shelters. Kodi nchifukwa chani anthu ali kumene koko tapanga ni survey kuti sinje washaya umadusa apa umafuna malo ambiri banji kuti usefukire nthawi yoti wasefukira. Okay, mukapima choncho mukayedza choncho mupangiza kuti ukuku kusakhale anthu kuyambira panopa mudzalako mitengo kaya mudzalako chani msungwi kaya muyikako game reserve kumene koko anthu otachosaniko kuli malo ambirimbiri kuzigulira malo mukayika kaya kumachinga mukayika kaya tcholo the whole Shire Highlands. Nazolowera kudya mphenembe akapita kutcholo akazolowera kudya chani makaka kumeneko. Koma sizoti ifeyo monga Malawi zivutika ndi nkhani chimodzimodzi. Imavutisa ndi madonors omwe amwene umapezeka kuti ngone Premier League chakuti Liverpool lero anayimisa kale mpira anthu kuombera m'manja kusonkha ndalama kuti ithandize anthu achani ama floods ku Malawi. Zitakhala kuti zachitika ngati zimene zinachitika ndi cyclone Freddy yoti kusochi kuja chani chagundumuka china chake choti mosayembekezeredwa. Okay, anthu amene wakufunika chithandizo. Koma amene tikuziwa zoti February akubwerayi mvula ikangoti igwe mothithikana kumene kutakhale mafloods ndi uku ndi apo. Koma pamene popo palibe anthu. Kodi boma ili ndi landani? Kodi guidance akuyenera kupanga ndi ndani? Kuli maiko ena ngati ku New Zealand kuli malo ena kuti kuli chani kuli chivolcano choti chimatha kuphulika amalesa amwene kumene uku kusapite munthu uku kusakhale munthu. Kodi ife zimene siti kupanga bwanji Amalawi? Ifeyo tu ku Malawi kuno sikwathu anthu fe tayenda kwa nthawi yayitali tinachokera ku Congo pita ku Tanzania ina ku Mozambique tikubwera ku Malawi timakhala pamalo tikapeza kuti pamenepo pali nkhondo tachulukana tikapeza kuti pamenepo nthaka siya bwino timasuntha. Okay, tafika ku Nsanje tafika ku Chikwawa tafika ku Kalonga kumeneko kukoma chotani kuti mpaka na anthu azitani azifa koma osasunthapo. Kumeneko kuli chani chimene chikupangisa kuti anthu azikhala ndi makani chonchi kuti osasiya malo amenepo. Chimene ndikufuna ine ndi choti anthu oganiza bwino apange policy yonena kuti tichepese zinthu zimenezi. Tili ndi malo kwina kapaseni malo ku Kasungu mukagula kaya estate kumene koko ndiwagawira anthu akumene koko mukagula malo kaya kuthyolo ina ake estate kwathunga uko kwa kutengani kaya kulumphi kaya kwina kwake kuti sikufika madzi anthu uko kwachokeka amene akanika atumize ena ndani azathasikali akachoseko kumene koko basi declare that place kuti uko basi uzakhalaso munthu ndi chani ndi disaster prone zone. Mukayikeko Kalulu mukayikeko Insa mukayikeko Ng'ona kumene koko basi tikhale ndi wilderness yoti kuzikhala nyama zimene zimakhala ndi capacity yopanga defend themselves in terms of a flood. Koma sizoti kuzikhala ndi chaka chilichonse amene cycle imangozungulira umachita kupanga predict kuti okay nthawi yakwanano timva zoti kwachitika mafloods kuti ndi kutiko ndikumadabwa kuti kodi izizi ndi ndani akuzilola khala ngati pena pake ena akakupangapo phindu. Mumaziwa zoti ku Dodoma kuche ku Dodoma ku disaster kaya chani kumene ndekuti amangodikira kuti kodi ase focus kuti bwanji ase high chances of rain with flooding.
chifande utakuziwa amwene kumene kujako ma allowance akatiti apita uko kukagula bonya wanthu ama floods zindalama phwi apita kumene kukapanga assessment resilience ndiyoti kuoda matenda ndiyoti akuyenda kumene koko zimene zozo sizabwino dziko lizikhala ndi strategic plan apapa sipabwino chokanipo apapa ndi paboma you can declare it even ku America kuja mwene akati kwachitika chani kwachitika pandemic amatha kunena kuti company iliyonse izipanga ma mask ali ndi act kumene kujako ku America kuja amatha kunena kuti nthawi ya nkhondo company iliyonse izipanga ma mask company iliyonse izipanga mfuti maneno ndi kumene kuja ndi freedom boma ni mwini wake wa zinthu zonse kunoko ku China kuno amatha kungonena kuti apa tifuna timangepo dam anthu 8 million kuchoka up no fwe no my injection potek ndiye tizikhala tikuyang'ana chabwino ndi chiticho ku Chikwawa ku Nsanje kukalonga kwina kwake kuli malo oti komweko yetu anthu atha kupita ndikakhala koma iya amafuna be kumene koko kukhala ngati kuti basi inangosanduka chani ayi wase moto sunganene zimenezo chifo choti iwe chanjani iya tuziwa za umphawi tuziwa za kusowa kwa chani kwa malo koma amwene timaonjeza kuti chaka chilichonse tizipanga deal ndi nkhani yomweyo tizipanga deal ndi zinthu zomwezo njira yake si yomweyo anthu amene akupindula amwene si akumene koko kuti nthaka yakumene koko yakuchikwawa yabwino chotani kuti anthu akuchikwawa amalima chani kodi kumene koko chifukwa chani anthu akukanika kuchani kuchokako kuli golide malo awo ndi akulu bwanji pamene popo pamachoka amapangapo ndalama zambiri bwanji peza kuti ayi chimodzimodzi atapita kuchani kucholoso kumene kokoso kuli malo sabwino kuposaso kuchani ku East Bank ndi ku West Bank ndiye tikupanga chani dziko ili lamene likufunika munthu wina wake kuti osatengera izi zoti basi apange allowance kena kwakwera ndege kwavala kachani kaliflect basi taona animals asefuke taona na mai awo ali pachani ali pamwamba pa nyumba mende utapita kumene kapulumusa zimaboti ena akumira so kutaya moyo ya ma servicemen yathu why chifukwa choti anthu akumene koko akukakamira ino tapanga declare imene kuti okay ndi disaster zone relocation exercise ikukhala motel fasene maplan aku department yaku service then ndipatipo pamene pasakhale anthu kumalawi apa okay ngati sakufuna apita ku court inuyo yuzani njira zina kupanga declare malo onse aja kuti apapa tapanga declare kuti iyi ndi forest reserve or game reserve basi iweyo use legal means you can outman them iweyo so use legal means koma izizi zomangoti tiye ndikapempherere anthu basi ndikuti kolera akubwera seko ikupitilira kodi kumene kukuchani nde ine ndimangofuna ndinene zimezi zoti nthawi ya mafloods inoyi tikuziwa kumene zitachitike komano panopa amwene akati anthu 11 amwalira kuchikwawa okay kale abale anthu 11 amwalira kuchikwawa abale imene tikukula anthu 11 amwalira kuti kuchikwawa too bad pase later menye kai high grades chifukwa choti we are now too used to this whole thing tithandizeni ifeyonso sitimafuna kumaona anthu akuvutika koma simukuti pasa choice aboma please take control of dziko ili ndi lanu muli ndi mphamvu zoti mutha kusintha zinthu zina ndi zinazi tisamakhale ndi zinthu zomwezo we should not be based in routinous ways routinous ways are ruinous to a democracy. Let's change. We need a man in power that can fix this motherfucking country. And Bright Muhango say, ciao.